Tapok kama parminggota, parhorason madhita sa luhut na hurian itu hatta, pajupang dohita nuaing jalan marpungu di minggu 10 sada dung Trinitatis on. Toktong ma sa ita pasangat tuhatta di bata ama, namano palangit doho tano, doho Jesus pe anak na, namanubus hita sian hahulomon tuhati uron. Nang doho tod di perbadia, nasay mangaramoti hita, di perdalanan ningoluta, ibana ma napatohon hita, mga raja derita, laho mga dopi, at kahamajuon ni teknologi di portibion. Ditogihon topik ni mingguta sadar yoddo hita, asa tarbahen, mga rajay diri, mga dopi teknologi, saluhut na do jadi, alaidang saluhut na marguna. Saluhut na do jadi, alaidang jadi, patuduhon ni manang aha ahu. Tapuji mato hatai, marhite parminggota sadaryon. Mared de mahita, sian buku de 440, ayat sada 1-2. Hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songon dohatan ni Tuhan Yesus, mertua maaka na mawas maleemi da hati goran, ay pabusurod do nasida, mertua maaka na yastodi, ay idon nasida do debata. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurong. Sa itugihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami haporsyaon na sitong, asa holang hosabing haposan nami. Unang lawas huriam marhaposa tuak ka na dihasyanganon. Ay holan hodo haposan dot haporusan. Say asi maroham, patuduhon tuhami dalan tuhatuaon. Asa jupang hami asi ni roham, nagodangi. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marendahita siya buku D250 ayat 4.
patik ni dibata di minggu 10 sada dung Trinitatis sadarion. Ima natar surat di sada Yohanes 4 ayat sada. Hamu akka haholongan, unang maganup todi haporsyai hamu. Ujuni hamu manang nasihat debata akka todi. Ainunga borhat torop panurirang pergagap tu portibion. Atong rak mangidogugu mahitasian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pergugoi mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Marendita sia buku de 722 ayat 1 2. Dosa tanah godang itu adopan ni dibata martangiang mahita. Ale Tuhan debata mau lihat marohanami diho na patahun hami muse marpungu di bagas jorom nabadia. Alai manotong dope ikon sai jumot tonon nami diri nami asa unang tungdais hami tu parmaran hinorhon ni kopit 10 sia na sohrau sidung dope sian portibion. Pakorhon ni virus corona na sumarhau junga dope ikon gudang pakyon nami ragam hamajuan ni teknologi na ikon sahat nang tubagas jorom buanon nami. Ali Tuhan, say palawas mahami malo mangarajai diri nami asa teknologi na adongi nuaing hubain hami bahen hasangapon di goarmu. Ali Tuhan debata
Hodo nang manudo hami gabe ruas ni pamatang ni Kristus Jesus. Alani ikon di bagasan habadion hami ganup ari. Alai lam torop do ditiki na perpudion. Sian tonga-tonga nami na madabu tu bagasan dosa. Naso takas majamot ton habadion ni ruas ni pamatang ni Tuhan Yesus. Naso pola marpikir bagas laho mamake majuon naing mangguturi donganna pabadahon nang dohot mangakali donganna masa do tahemu se akan najumorbut dipuka marhite media masa gabe sahat tu namar roha-roha nagabe hagigian ni paradatan nang dohot huriai gabe torop jol manaramun di partikian hamajuonon ale Tuhan nami sai ajari hami ganup marsada-sada asa hurajai hami diri nami mangadopi hamajuon ni portibion. Ale Tuhan ni bata dohot donang huriam makalasson hamajuon ni partikiani jalanunga hu pake hami dohot di akka ulaun ni huria masai gudang do akka nadinggan dapot siani alai ihutusi gudang do tong nang nahurang dinggan nabuai mabuan hami tu hahulomon sai ajari mahami mamake hamajuni holan tulomoni roham jala hodan laho mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Ale Tuhan, nung ngalam jonok tiki di huriam naing patupahon sino di godang HKBP, di basian akka distrik nung ngasidung patupa sino di distrik, alayadong dupena naing patupahon, asi maroham tu huriam, palawas mamardalan sa luhut nai, say padaw ma parbolat-bolatan siyan hami sa luhut na, asa tung sadaroha ni huriam, laho patuluson na sa ulaw na denggan, say paluas hami mamake ragam ni hamajuan nuaing laho patupahon dame di tonga ni huriami tibu salpuhon ma virus corona sian sadok portibion asa tung terbahin sahut saluhut ulaw ni di tonga-tonga ni huriam. Ale Tuhan Jehovah, say unang pabali hami siyan julom ala ni dosa nami ay dang di halomon roham hamatian yak kapardosa, alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham, asa mangulu, se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalasyon nami marhite, pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus, say pahot maasi ni roham di hami marhite-hite panindangyon, dohot hagugoon ni toddi parbadia asa tarapol situturo hanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Baga-baga ni dibata taring utesan ni dosata molotung adong manang ise namar dosa adong do pangodiata di amai ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohai jala imbana do pardingganan taringot tu dosata alai dada holan taringot tu dosata dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion hasangapun ma di debatana di kijang. Amin. Marendehita sian buku wede 772 ayat 2.
Hatani dibata turpuk epistel di minggu pasapuluh sada hondung Trinitatis sadarion tersurat di sada Musa 10 sada ayat sada sahatu sia. Saragam do pakuling masa di sandok tanoon jala sada dohata. Dungi masih padohan manasida. Tole tatong pa matano bahen tano takko. Jala masak si tutu ita tutungi. Jadi tano na minasak nai dipakai bahen batu jala barerang. Dipakai nasida bahen rapot. Jadi tuat majahoba mardina huta dohot tukupi, na pinauli ni akka anak ni jolma. Tole tuat mahita jala tagaor ma pakuling nasida di si. Asa unang bediat tu siya sahalak pakuling ni dongan na. Di baheni di dok-dok gohar na Babel. Ala di sido di gaor Jehovah pakuling ni sandok isi ni tanoon. Jala siya ni di paserak Jehovah na sida tuliat portibion. Ima sahat na mertua maakan tu mangihon hatani di bata jala nau peopsa. Amin. Marendita siya buku di 202 ayat sada dohot 2. Dakon maha porsiaw tay, songon na hinatindakon dinonganta sa porsiaw di sa dok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, natum palangit dohot tanu. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tubuhon si Maria, nagabi-gabian santon di perbadia, Andora suaguan, ido tuatan natumau na bernin, di panguman ni silatus, namate terpajalol nana di hau penar silang, natua tor ni tanu, namun mangulu di are patuluhon, nama naik surgo,
lahun dulu siam ne bana mai pargugo na suatu sani di simai bana pai mamulak sugo tanoon mau mihalak na mangulu do na mate au porsia di ton di porbadia jala dong salauria badia huria topan Kristen akan badia dohot ne sain dosa dohot ne atain mando mulak mangulu sogo daging halak namane dohot ne hanguluan na surasuda. Amin. Horas madihita saluhutna. Horas. Huriani tuhata. Tabegema titing na masa dohok naing masa Minggu 10 sada Dung Trinitatis 23 Agustus 2020. Dohok topik pangarajayon diri menghadapi teknologi. Titing parjolo. Ruas na marulang tahun. Ruas na marulang tahun di bagasan mingguan boy mata jaha di lembaran warta nong tersedia. Hatan itu hata madok. Madok mauliate mahita tu debata ala ani asini rohana naso terhata honi. Tersurat di 2 Korintusia ayat 15. Nasorang nunga di basa-basa hotu hatta sadadak danak bawa di keluarga niamata es nababan inata aboruhu tajulu sian wilayah pitu. Ima na di hari Sabtu tanggal 22 Agustus 2020 nasalpu. Hipas dodak danaki suak songoni nang natorasna. Sai di pasu-pasu tuhat tamadak danaki sibur magodang. Taulas niroha di keluarga doho di hurian itu hatta. Titing marbagas. Nunga majalo pasu-pasu perbagason ima aron besar pangaribuan anak niamata pendeta Sergius pangaribuan tubuni nata rumondang boru simangusong sianu wilayah pitu dohot Stepani Agatha Kristi boru niamata Elia Sandi Kristanto nahinan tubuni nata Lucia Jumini sian huta Jalan Kiai Mansur Pekalongan ruas ni GKI Pekalongan. Pamasu-masuan di Patupa di hari Sabtu tanggal 15/2020 di Gereja GKI Pekalongan. Permingguan live streaming bahasa Batak dohot bahasa Indonesia. Nunga dimulai di Patupa Huriata do permingguan live streaming 2 hari ima bahasa Indonesia pukul 7 WIB dohot bahasa Batak pukul 10 WIB. Ruas ni Huriata namar minggu di bagas nabe boy mama dohoti permingguan live streaming sian YouTube channel HKBP Serengseng Sawah. Pelean tujolo. Pelean di permingguan non tapatu pado sahali. Ima pelean tujolo dung sidung jamita. Pertodingi permingguan manang protokoler new normal. Marhadomuan tu surat ni distrik Walu DKI Jakarta nomor 100 garing DKI 8 DKI 6 2020 IMA persiapan permingguan masa new normal manang masa transisi nunga di Patupa Huriata permingguan ganuk minggu dohot aturan songonomma minggu pagi pukul 7 sahat tunasidung maksimal 100 orang. Minggu siang pukul 10 bahasa Batak maksimal 100 orang. Minggu sore masuk pukul 16 saat tunasidung maksimal 100 orang. Akan merdanak unang majolo di buan madohoti permingguan umur 15 tahun tutoru. Ruas na di bagasan persahiton manang hurang sehat unang majolo madohoti permingguan. Ruas naro ikon memakai masker. Dung sidung permingguan disosohot tuhita asa pitor mulak be matu bagas nabe unang marpungu-pungu.
Gerbang masuk gereja dibuka oleh sada, ima gerbang na di Jalan Amalia. Dang di patupa dope akka parkor doho persermonan. Papituhon jadwal permingguan HKBP Serengseng Sawah bulan Agustus. Sadarion pukul 7 nungaben marujung na sugotan. Saat ini pukul 10 bahasa Indonesia live streaming. Sore pukul 16 bahasa Indonesia. Minggu tanggal 30 2020 pagi pukul 7 sampai selesai wilayah 4, 5, dohot onom. Siang pukul 10 sampai selesai wilayah 7, 8, sia. Sore pukul 16 sampai selesai wilayah sada 2, dohot telu. Titing pawaluhon ruas na marsahid. Ruas na marsahid di Huriata di Bagasan Mingguon, manang na dirawat di Jabu, manang na di rumah sakit pe, saya tumibu mamalum. Hatan itu hatta madok. Tangiang na di Bagasan hapor siaw ma na pamalum na marsahid i. Jala pamalumon ni Jehovah maibana. Molo mangulahod dosa do ibana, sesaon ni debatama dosana. Tersurat di Yakobus 5 ayat 15. Titing pelean. Pelean na masuk di Bagasan Mingguon ima tu Huriata 14.254.000 rupiah. Tu pembangunan 500.000 rupiah. Tu pusat kosong. Selanjutnya tajahabe ma marhite lembaran naung adong di hitabe. Sude perhaladoni Huriata madok mauliate matu sude ruas naung mangalehon hamaleo teonna. Songonin ma sahat ni titing Huria di Bagasan Saminggon. Saya di pasu-pasu tuhat tamasaluh nai taulas ni roha di hita ruasna bayan hasangapon dohot hamuliaon ni gowarni tuhata. Maret demahita sia buku de 826 ayat sada. Dameni debatan na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi. Di Bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Laus songonima hupasahatame hata horas-horas dohot tabinami. Tuhamu aka manami dohot inanami nama dohoti ibadah di tonga-tonga ni Bagasta ala situasi kondisi na sabuai dope saluh na ruas ni huria buai beribadah di gereja ala ni COVID-19 Shalom laos songonima suara ni debata na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion minggu pasapulu sadahon dong Trinitatis ima natar surat di sada Korin biduonom mamuka maisian ayat 12 sahat rodi ayat 20 sada Korin biduonom mamuka sian ayat 12 sahat rodi ayat 20 ta paihut-ihut mak
saluhuk nado jadi diau alai dang saluhut marguna saluhuk nado jadi diau alai dang jadi patuduhon ni manangaha ahu tubuh tuhaido akasi panganun jala butuh haido tuaka si panganun alai rappa sohoton ni debata doakai alai anggo dagingi unang mak tu parmanyanun tu tuhanima jala tu dagingi do tuhani alai di pahehe debata do tuhani laos paheheon nama nang hita di hagugunai dang di botohamu ruas ni Kristus do pamatang muna tung pake ukuma aka ruas ni Kristusi bahin ruas ni siula permainanun dau mai dang di botohamu naung gabe sada daging dohot boru-boru na jahat anggo sapurtusi ainin nado nagabe sada daging do nasida na duai alai na padomu dirina dohot tuhani gabe sada todi doi dohot ibana maporus mahamu pasiding parmainanoni nasa dosa na niulani jolma di balian ni daging nado alai na marmainan mardosa di daging na sadiri do dang di botohamu dagingmu nado joro ni todi purbadia na di bagasan hamu naung ginalomuna sian debata dadahamu napuna dirimuna ayar gado hamu ditobus dibaheni pasangat hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite todimuna ai debatado napunai ido yanggo sahatna hamu akadongan nahina holongan di bagasan guarni Tuhatta Yesus Kristus molo tapai huti hutakana masa di tonga-tongani zaman manang pertikian nuaingon bahwa budaya percabulan di Indonesia sudah sama parahnya dengan budaya percabulan di negara-negara barat. Molo tapai huti hut akan masa di tonga-tongani partikian nuaingon. Boy dohonota zaman sekarang ini orang-orang Indonesia tidak merasa malu lagi melakukan percabulan. Orang-orang Indonesia tidak merasa malu lagi melakukan perjinahan. Dohonota di partikianon sudah menjadi terang-terangan. Bodora molo tapai hutihut akka barita-barita namasa nagabe contoh na dohonot tadi bagason bason dunia bisnis sekarang ini manang pelaku bisnis sekarang ini yang ingin mendapatkan kontrak bisnis akan menyuguhkan hiburan-hiburan kepada rekan bisnisnya. Imana tai dari bagason bason diaka pebisnis dohonot tadi bagason bason godang do na menyuguhkan aka hiburan-hiburan kepada rekan-rekan bisnisnya guna melancarkan transaksi bisnis tersebut. Gaya hidup seks bebas sudah bukan lagi merupakan tabu tai dari bagason bason. Ternyata kebejatan percabulan dohonota,
kebejatan perjinahan dohonot tadi bagasono bason bukanlah sesuatu hal yang baru. Sejak zaman dahulu pun orang-orang sudah melakukan percabulan. Salah satu rasul yang menyoroti dohonot tadi bagasono bason, bahaya percabulan itu, bahaya perjinahan itu adalah Paulus sendiri. Marhite sian hatan debata nata bege di minggutta sadarion. Di lehon apostol Paulus doakan nasihat kepada jemaat. Di lehon apostol Paulus do nasihat tutonga-tongani akka huria di Huria Korintus. Jelas Paulus memberikan arahan-arahan. Jelas Paulus memberikan nasihat-nasihat mengenai percabulan itu, mengenai perjinahan itu, sehingga jemaat dapat hidup di dalam kekudusan. Arahan na pinajamot ni apostol Paulus marlaku doi hamwa kadongan sahat tu partikiat ta sinuaingon lumobi ma di tonga-tongani kota metropolitan dohonot tadi bagasono bason, khususnya bagi masyarakat yang ada di Jakarta. Ala gudang disinggahi, dikunjungi akka pendatang-pendatang dohonota di bagasono bason yang mungkin budayanya berbeda, kepercayaannya berbeda, agamanya berbeda. Taida do gudang aka percampuran di tongah-tongani masyarakat tanadong di kota metropolitan di bagasono bason. Perkembangan zaman pun berperan serta dalam mempengaruhi kebiasaan orang-orang yang hidup dohonot di tongah-tongani luak tahun di Jakarta tahun. Kebiasaan-kebiasaan bebas yang diperagakan oleh dunia barat sudah masuk dohonota di tongah-tongah ni luar tahun. Karena tempat kita ini adalah persinggahan dari semua. Oleh sebab itu, gereja dihimbau untuk waspada dohonota di bagasono bason terhadap dosa-dosa percabulan, terhadap dosa-dosa perjinahan. Dipaingot hatan debatado hita di bagasono bason supaya bersikap tegas terhadap bahaya percabulan, terhadap bahaya perjinahan. Asataloi, tidak ada toleransi sedikit pun. Asata jaga habadiaun manang kekudusan ni pardonga saripioni alania, karena kita ini adalah kumpulan jemaat Tuhan yang kudus. Nabadia do pardonga saripioni, nabadia do keluargai, nabadia do huriai yang memiliki persekutuan dengan Tuhan. Adong do hubungan ni pardagingot tau do di bata. Karena tubuh kita ini bukan milik kita. Alai milik ni debatado hadirio tahun. Lau songonido di pajamut hita marhite teknologi nata padu-padu ni bagasono bason. Naing pakyota teknologi itu akan adinggan. Molo tapakke itu nadinggan teknologi dohonot tadi bagasono bason pasti adong make hati-hatian di hita. Molo tapakke teknologi itu nadinggan.
ada kehati-hatian dalam hidup kita ini. Ala taingot ma, itu menjadi bencana dalam hidup kita. Teknologi itu menjadi bencana apabila kita salah memakai. Molo salah kita mempergunakan ini, pasti gabe bumerang doi di kita. Gabe bencana doi di kita. Itu bisa menjadi sarana prostitusi dohonotta. Molo salah kita memakai. Kalau salah kita mempergunakannya, boido, tapai hutihu do di bagasono bason. Hubungan lama bisa bersemi kembali. Alaniaka teknologi nuaingon mengakibatkan perselingkuhan. Hubungan lama bisa bersemi kembali. Imana tapai hutiut alani teknologi di bagasono bason molo salah do hita mempergunakan itu bisa menjadi musibah dalam keluarga. Alani maha muakadongan nahina holongan. Produk teknologi adalah pertanda kemajuan zaman dohonotta. Produk teknologi itu boleh menjadi pertanda kemajuan zaman. Dan boy kita menghempangi dohonot tadi pertikian nuaingon lumobima di masa-masa nih pandemi COVID-19 sia bahwa produk teknologi dohonot justru banyak mendukung, justru banyak membantu aktivitas manusia dohonot tadi bagasono bason. Ketika kita disarankan bekerja dari rumah, disarankan belajar dari rumah, disarankan beribadah dari rumah, perangkat nih teknologi itu yang kita pergunakan. Ini benar nak kendang boy tak hempang hamajuoni, dang boy tak hempang teknologi. Kita tidak boleh anti terhadap teknologi dohonot tadi bagasono bason. Hanya banyak orang yang mensalahgunakan produk teknologi justru tuaka hal-hal nahurang dinggan dohonot ta. Justru itu napinajamok nihatan debata tu hita. Dia pakai teknologi itu untuk menyebarkan berita-berita bohong. Dia pakai teknologi itu untuk menyebarkan fitnah. Alani maha muakadongan nahina holongan. Produk teknologi hanya alat baik. Molo tapak KPI dohonot di bagasono bason. Alat yang buruk tergantung kepada orang yang menggunakannya. Molo niat nadinggad do pakiutai tergantung tu hadiriota. Molo tuak kena somarguna do tergantung tu hadiriota. Mari kita memakai produk teknologi dengan baik sesuai dengan kehendak Tuhan. Lausido nanidok natuhita di bagasono bason, jangan kita mau dikendalikan. Bahkan dohonota jangan kita mau diperbudak oleh teknologi. Alai di dok tuhita di bagasono bason, pakailah teknologi itu untuk memuliakan Allah. Kuasailah teknologi itu, kendalikanlah teknologi itu dengan penguasaan diri. Di ujungnya bainot tamai laho pasangapun di mata. Lasdo rohatta ala di basa-basahon di mata tu jolma hapistaran manopa akaula-ula
teknologi komunikasi dohonot tadi bagason bason. Jala dohonot ta lam tumaju na ganuk tahun. Lumobima handphone dohonot tadi bagason bason. Laos dohonot tama basa-basa ni dibatadoi naboy pakiota laho pasangapon Tuhani. Naboy pakiota laho papatarhon huason ni Tuhani. Alay di dok tuhita di bagason bason jamot mahita. Di dok tuhita di bagason bason tarajai maruhata. Unang tapakay laho mangalayay ak kadungan. Unang tapakay laho menpitna. Unang tapakay laho parwarwahon ak kadungan. Unang tapakay laho mangulahon naso dinggan. Alay tarajay ma rohat tamamaki. Gabi komunikasi na dinggan ma. Alat komunikasi lahu mangarahon jolma asa dingot marsaur doho Tuhani. Ido na pinatakas nihatan di bata tutungatungan ni hita di bagason bason. Alani didok hatan di bata sadarion maporus mahamu. Pasiding permainan ini mulai dok mapurus nomor 8 tapadau madirita tapasiding ma unang adong haramunon di tongah-tongani parrumah tanggaun alai didok naing badia terhormat parrumah tanggau tai gabi parrumah tanggaun napasangapun debata naing satia hita dia karuhut-ruhut ni parrumah tanggaun di tongah-tongah ni hala Kristen tajaga mak habadiaun nang hatomanon ni keluarga hatomanon ni nang rumah tangga pangarajio diri dohonota ima sada parbue ni toddi mulo mampu hita mangarajai dirita parbueni toddi doi molo boy hita mangarajai dirita mangadopi teknologi gabi halak Kristen si pamronang do hita jala sahat hita di ujungna alai molo dang boy tarajai dirita mangadopi teknologi gabi si partalu jala gabi hatoban ni teknologi do hita na boy menghancurkan ngulut tatu juluanon atong molo naing si parmonang dohita tarajai madirita mengadopi teknologi nalam berkembang nuaingon naing tapasahat dirita tu panugunuguon nito di porbadia najut-jut paingoton hita asamanat hita memakai teknologi, manat hita memakai media sosial, manat hita memakai kebebasan nadong diri tabi. Asamar hite pangarajari yun ni dirita mengadopi akka teknologi terpasang-pasang nguluta lamar sangak ma di bata di tonga-tonga ni nguluta. Amin martangi yang mahida. Mauliate maruhanami di wali Tuhan ala dipakulingi hodo hami marhite sian hatam di tonga-tonga ni akka hamajuon lumobi mahamajuon ni akka teknologi asa mampu hami laho mangarajai diri nami luas mahami Tuhan digohi tod di porbadia nasian ho laho mamake akka hamajuon ni teknologi di bagason o bason laho pasangapon ho laho songoni mali Tuhan
di tonga-tonga ni ibadah nami di bagasan bason buanon nami matu adupanmu akadongan nami na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon asa sigajang umur nang nguluna sida marhite pasu-pasum dihabisuhon dihapistaran digogo di mana ngahape nang parngoluon nasida di bagasan bason Tuhan sai pasu-pasu ma nang ngulu nasida lau songoni ma atik tungadong siat tunga-tungani ruas ni huriam naso tersurat guar nasida ipe Tuhan gohi malas ni rohana sida totong di bagasan pasu-pasu dohot pangaramotion nasian ho alasian ho dohu jaluhami gajang ni umuri dada ala ni gugunami dada ala ni kemampuan nami alai tung pasu-pasum doi sidok mauliate mahami tu adupanmu songoni ma Tuhan di pasu-pasu di hajol maun na pinasahatmu di keluarga amanami es nawaban inanami boru hutajulu sian wilayah pitu ibur-ibur magodang ma dakdanak na pinasahat mi Tuhan pature-tureyon ni amanami dohot inanami asagabe yanakkon namar pangoloiyon jala namar huduhon tuho gudang dope Tuhan nama uas di pasu-pasum di hajol maun di tonga-tonga ni ruas ni huriami sai tangihon Tuhan siap perlangitan miak kapangiduan nasida eleh-elek nami eleh-elek ni huriam asal lehonommu dihagabion di hajol maun dia kana sodapo dope di tonga-tonga ni ruas ni huriami molo sailik hami mangidu tu adupanmu Tuhan saina pasahatonmu doi dangadong naso tarpatu paho lau songoni ma Tuhan upasahat ame tu adupanmu ruas ni huriam naong pajong jokkon pardongan saripioni aron bisar pangaribuan dohot Stepani Agata Kristi pasu-pasuan muma rumah tangga nasida gabe rumah tangga nama kabiari ho laos mangihut ma aka pasu-pasum di hagabiun di hajol maun di tonga-tonga ni keluargai laos songoni ma di Tuhan di mata amanami gudang dope siat tonga-tonga ni aka ianakon ni huriami naso dapot aka sirokap ni todina dia kanaung tuk umurna ipe Tuhan upasa tamima sai patungon ma sirokap ni todini anak dohot boru ni huriami nang tujuluan ni ariod dope asalam gadda las ni rohani akana tua-tua dihadirion ni akayanakon marsangak mahu Tuhan lausungoni gudang dope aka program-program nanang sulahonon ni huriam nang tujuluan ni arion pasu-pasu masa luhuk na Tuhan lumobima di situasi kondisi na masa alani pandemi COVID-10 sia natakas dope hupadu-padu hami di bagasan bason Tuhan sipata di bagasan biar dohami molo borhat hami siat tonga-tonga ni bagas nami bi mangalakahon lakanami mangulahon akaulaun nami alai ilih-ilik nami Tuhan asi maruham sai pasiding ma sian saluhu na ruas ni huriami COVID-10 sia manang tu dia pemangula akau launna totong Tuhan pajamut dongani asaboy hami Tuhan mangula akau laun nami lau songoni ma Tuhan dia ka ucapan syukur do dia ka pilihan na pinasahat ni ruas ni huriam manangahape na mangodjar roha nasida pasahat ni tuadupanmu jalo may gabi pilihan na hucus lau sungunima ragam niya kasihol ni roha ragam niya ka uas ni roha say mamasu-masu ho Tuhan dia ka ruas ni huriami pasu-pasun mo hami dia kasih ulaw nami sigano pari tuhodo pasahaton nami ruas ni huriam
siandak danak saat rodilan siape urupi mahami Tuhan buhali mahami Tuhan di bagasan padonganion dohot pangurupion nasian ho mauliati madiho amin. Mari demahita laos tapasahat ma piliata perjulu dohot napa duahon tujulu. Tema di Tuhatta na mangalihon hatana dihita di minggu sadarion asatung takkas hita mangarajai diri lahu mengadupi teknologis saluhut nado jadi alaidang saluhut marguna saluhut nado jadi alaidang jadi patuduhon ni manangaha akka na porsiai. Di hama masa ni paruk kilon ni bangsota dohot huriata diobbason dihirim tuhatta do ikon malo hita mangarajai dirita memakai daging taun bahen hasanga pun dituhattai ayar gado hamu ditubus di baheni pasangap hamu ma debata marhite hite daging muna dohot marhite hite tod di muna ay debata do napunai atong burhat mahita majamutun hadiriyutta mamulus adaptasi kebiasaan baru na pinatupan ni negarata tatangiakon mapiliatta tuadupan ni dibata ali dibata manami na di benua gijang kudu haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan do nasa ulibasa na moliutus upasahat hami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalumai gawe uap nahutkis di jolom pasu-pasu majalah ramuti asahu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajaum di tonga-tongani huriam dohok di portibion
buhai maruhanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami. Asalam giri-giri hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banua gijang say penerbadia maguarmu sayro maharajaunmu say saut malomon ruham di banua tongon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu pangunjunan palua mahami sian pangagom. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaurohon ma damena tu todim. Rasma dihita saluhna